nahiry tentadiny zany ah. Ah papa? Ah? Nisy téléphone-nao e. Ah, reste de t'avoir ok. Reste de t'avoir ok téléphone. Ok. Ok. Karaha tsy mety ma. Ok. Ok. I raha ty karaha tsy mety. Ok. Ah papa. Ah? Ah? Mbola Zay mbola isaky sauvé. ny téléphone Reste de nao t'avoir ok de t'appeler mena. T'appeler mena. Ah, zovy ka mbola magnatsognatso zaty. Fa sofa bro ato. Ok, t'appelle mena. Sa zovy ka olo magnatso zaty mande. Tegna fa bro ato mbola tapitapegna koa aminazy ty. Siècle déviance. Ah, dahil lay boky eh. Tsy efitra tapitapele menan-draha. Dienada to. Azo mas. Ah! Allô? Ah, akory? Ya, mijajanareo zao aminay ato, ambesa boaka hely. Ya. Ambesa boaka fa rezo aminay ato tsy de manjary loatra. Ya, karakory? Ah, misaotsika igny? Ya. Ah, za io tsy hainao programme raha misaoty fotofoto. Tsonao andeha aminahy ty. Tsao ndraiky za tsy an-tragno. Hitanao, tragnonay tsao migadra. Hitanao, ambesa magnano eo, atao magnano eo. Ah. Hitanao, anao mitsangana ambony sezy, mitsangana ambony sezy. Hitanao, hitanao ndraiky? Ya. Anao mitsangana ambony sezy, lakilenay agnabo magnano eo, agnabo aty. Aty place lakilenay agnabo. Hitanao? Hitanao tsara ndraiky? Afa agnabo lakile aty, ambony aty. Aty place lakilenay, tsaonao tsika. Zay, zaka avy tonga tsy an-tragno. Lakilenay somary ambany. Hainao programme misafotofoto. Hitanao? Anao mila mitsangana mitabre magnani. Mila mitsangana eo, mitaky izy agnabo. Zay. Hitanao tsara ndraiky? Ya. Anao mitsangana ambony sezy, magnano karaha ataoko ty. Hitanao? Ya. Fa hitanao place-ny akoho le miditsika io. Hitanao, besa. Elatra anazy, magnano eo, somary fofoky elatra anazy. Hitanao zay? Hitanao tsara ndraiky? Ya. Vavany somary lavalava magnano eo io. Magnani. Hitanao? Ya. Rôva anazy amizay somary lavidavitry. Ambesa parkono, lalagna mandeha aminazy. Mandeha aty, magnani. Lalagna mandeha amy rôva io. Ya. Hay. Hitanao? Ya. Merci. Zay nga, lakile agnabo mila takatra ambony, tabre magnani. Ya. Ok. Mandeha téléphone.